Pandan kat faraz de Esha, avan resi fer salam, enn dimoun gagn kom sou lezong e li gagn waswasa. Answit, li perdi dan so bann panse, e kan li realize, li finn aret lir pandan swalat e li pena okenn memwar de seki li finn lir avan. Eski so swalat kase? E si li rapel waswasa la, e sir li pa finn kas kou, eski li pa rapel? E si li pa rapel nanye, eski li asim ki li kapav finn kas kou e kas so swalat pou refer wudu? A note ki sa arive plizier fwa, mem kan refer le kat rakat o konple, e sa ariv preske tou le swar. Alor, pena dout, nou dir Shaitan se nou lennmi. Enn dimoun, pandan swalat, li gagn somey. Aster li pa pe kone so wazou inn kase oubien non, li gagn waswasa, et cetera, et cetera. Alor, nou dir, Shaitan kone li nou lennmi. E enn parmi bann fason ki li vinn pou elwagn nou de nou din, se ki li vinn fatig nou atraver bann waswasa. Pou ki finalman enn personn dekouraze e li deles zefor ki li pe fer pou mintenir lor lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Allah finn ansegn nou pou sers proteksion kont waswasa Shaitan avek enn soura ki apel soura An-Nas. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Alor, waswasa, li vinn depi Shaitan, li enn piez ki bann oulama finn averti kont sa, e bann la finn osi met lalimier lor so bann koz. E zot finn konsey ki selwi ki gagn waswasa, boukou dout, alor li lir قل أعوذ برب الناس an gran kantite. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, li dir, lakantite de waswasa, li dapre lakantite de dout e dezir ki enn dimoun ena dan li. E osi dapre kantite ki so leker atase avek bann kiksoz ki li kontan, ki so leker tourn li ver laresers de sa bann kiksoz la. Oubien bann kiksoz ki li deteste, ki so leker tourn li ver repous sa bann kiksoz la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan donn azan pou swalat, Shaitan vinn vir ledo li ale an dizan, an lesan ler sorti de li afin ki li pa antann azan. Kan azan termine, li retourne, kan donn iqamat pou swalat, li revir ledo li ale. Kan iqamat termine, li vini ziska ki li vinn ant enn personn e limem, e li dir li, pans tel kiksoz konsernan enn kiksoz ki li pa ti pe panse, ziska ki sa personn la, la pa kone konbien swalat li finn fer. Donk, Shaitan, li vinn fer waswasa dan swalat, wi, li vinn. Omar ibn al-Khattab, li dir, parfwa mo prepar mo larme pandan ki mo dan swalat. Setadir bann panse, Shaitan fer gagn bann panse dan swalat. Al-Imam al-Bukhari, li dir, enn personn pans enn kiksoz dan swalat. Arive sa, kapav. Al-Imam al-Shawkani, li dir, bann hadis ki koz konsernan sa, waswasa, move lespri ki vinn depi Shaitan dan swalat, sa pa anil sa swalat la, mem zafer aplik avek leres bann aksion ki nou fer avek nou leker, kar pa ena diferans ant sa bann aksion la. Alor, waswasa, li pa anil swalat, si nou pans kiksoz dan swalat. Me nou bizin lir boukou قل أعوذ برب الناس, enn dimoun ki gagn sa boukou, waswasa, pe inport ki ler li pe gagn waswasa, alor enn dimoun ki gagn sa an gran kantite, li bizin sers proteksion avek Allah kont Shaitan, e li bizin lir boukou قل أعوذ برب الناس. Komite Fatwa de Larabi Saoudit osi dir, swalat la li valid, me ena mankman dan so sawab, kantite ki to finn touse par sa obsesion la dan swalat. Alor, selwi ki gagn sa waswasa la, li bizin dir a limem ki obligatwarman li finn bizin fer so swalat bien, e li pa pran an konsiderasion waswasa de Shaitan, e li prezerv dan ibadat Allah e sers proteksion avek Allah kont waswasa. Dan sa fason ki nou finn explike la.